Ani bosajo kemawai thangka game thunggui. Punjab ni cholabai. Koi tarigo koma? 13 tarigo. Sarigo da? Sarigo. Koi tarigo koma kana? Bo thangmani kai. Arai tao thangpu. Seng pulan sawirnai tabuni jorao kebangma cerai okra hindi kebangma borong noti he keba game rok thungai Free Fire hindi PUBG hindi he diba aboni bisingtinyo beri hindi chela hindi game thunglai nai game ni bakhangtui kokro sawi akui nai te khari thanglai marok bo sungnugo tinini o video ke belai khnete lasi masi jate wana janai bo hindi sini khoroksa tipra jek berei tinina deborma Free Fire game thunginai Punjab khari thanga belai nete lasi masi ja yang bini ma babong kake kabi tongkha ani sajek tau sak jorate kuno kahamke khus patamaya Punjab khari thangka ni simi sangkhanaka horni 5 ta ni flight kainai Punjab khari thangka ni sangsaimaka aje bo khari thangmani region kake Free Fire game thangnai khari thangka bufani mung kake oji deborma screen o mobile number rijak tongo manake o berni nok nokni boroni number jak tongo jara sini tiprasarok to onek no phatar hasteo tongo he diba aboni bisingtinyo o berni photo bo sing screen no riwirnai berni norong sini tongake o berni kisa romuinai tirprawo rohana bogi kisa misa se tokti sini tiprasarok jara phatar hasteo tongoi tongne rongno omsungno koimung bini saje kathangte tongkho kathangda kari kya hinai je horni 4:30 hairoko kokma samase manake asukni 4:30 hairoko ta jengno rongno kaisa kok sanambo songo tabungni ojor rogo duniyawo te tam jan bonungna tongko Free Fire PUBG game ro thungnai khari thangloi himani rok oborok naina kake belanote wana masincha sini tiprasa society wonote omhar sing salbrum te mampli rok nui tongo o tiprajak bere hindi bini amsek boyas kom rogo boba bahake Punjab khari thangka he diba belanote wana masincha desi abo Free Fire game ro tungi khari thangta nangke ba abo bini ma babo onek nate mukti kelala jak bini baisongrok jodi se o trina deborma busini video nai tongke nangnogo phani nangthang nang je jaga phone tongni nangnogo phadi tangi male nang je kono khake nini ma babo song nini bagai belai khnete bukha kosto nangjangnai tauni thangase nini ama babu mokol mukti kelai tongkha nang dati no nogo khifil phanen bagai te sini tiprasa lokorok bo jara phatar hasteo tongnai rokbo screen no mobile number jak boroni nokni bororongni nokha kisa romuni akuinai tirprao di rohodi omsong ndorno sanamusongo te boroni nokni borok tam saka bini ama songrok abonrong o video no full nine di jorisnrong o video no sajak tongke like te share khadi o video share khadi please joto tiprasani arno te logina kam hamebo saimantang he diba jara tabu rogo game thangtonai rok serai rok game bat khainai pora rogo kamke pordi poro focus khadi ama babuni mung kusokar di tiprasa eglok thung Ani bosajo kemawai thangka game thunggui. Punjab ni cholabai. Koi tarigo koma? 13 tarigo. Sarigo da? Sarigo. Koi tarigo koma kana? Bo thangmani kai. Arai tao thangpu. Nini bosajongni mungta mo? Tirina deborma. Nini nokni hoitire koma na boro thana hini thangmani. Ongko solani aro thangjak. Bo ani nogo bibi bai buknai istenari jangna phaimani. Nogo sokai liya. Bo jaga thangmani. Bo biango thangka sido Punjab ni cholabai hinai khanau. Bo je tabo bortomano tongoi tongmani bini bosani nokhai boro. Bong paran mung khayang mas maya. Tei mudul hinu. Koi bosoro kakhana chalabai thangmani. 2 bosor kakhana. Noro machine diary ro khara khake. Kama mani machine diary ro khara khake. Khaika. Jeng 13 tarik kama kha horon thangka. 13 tarik pore kha jeng 14 tarigo sarigo phajing kai 24 gonta nangpho kai thangda jau kha. Thangai machinery khaya kai iko phaika. Phai aro ano boro babu sabo. Nusajek ba okawa musina bad dahin Kolkata o soitongcha. Minsau a phone number manoi jeng phone number kabumani diboro thangai. Ngai bo daruka ba saharo nin hajak musina baro soika Kolkata wa tawana de hin sai horo.